Praise the Lord, Hallelujah. Ani Kristoni takuk tai bukuk song. Khakhayo norok jotono gahamno tongbaina hanai. Tini jeng kaisa kokno tui kisa bujinani cesta khalalaiwano. Omo ngangan ke belaino nangkuk mani. Tamni bagai tabuk ni jorawo neng bo dunia wotong. Tai neng bahai ke tongnani nang. Obono saimanani belai kena nangkuko. Jadi sen omorok bai osungsa rok bai huske tongyang ke cheng bahai no lama koroi thangnai tamni bagi nge chini kena ari belai bango chini kena ari belai bango chungno joto jorawono kaitor bai haksal khlainani nayo joto jorawono chungno kaitor phrengmani bai haksal khlainani nayo aboni bagi cheng poito khlainai bororok tabuk poito kerak engnani jora haipano tabuk bohaino chini bisingo kebangma bororok a poito wo pai manjako a poito no romboi bacawi manjako tini omahai bororok ni bagai ang okok to no kecarna ni bagai haina hai ngorok ni biskango phaika praise the lord kaito ni mung dobjak thum Mathai chapter 10 ni 16 kisah porina laiwano Kenadi ang norok no geguma kholawo mera no rohor tuise rohoro norok cibuk hai husgenang engdi pharuk hai kecang engdi ani kristoni takuk tai bukuk song oro jisu kristo tamasaka bini sagri rokno ang norok no geguma kholawo mera besano rohorma hakese rohoro Aboni bagai norok cibuk hai husgenang engdi tai pharuk hai kecang engdi so ani kriston taku bukuk rok jisu kristo sawimano o sungsaro ching poito khlainai borok ni bagai kebangma kena ari rok phainai kebangma chungno nosto khlainai phainai obo jisu already no sawi rekha poito khlainai borok no mera besano geguma kholabo rohor mahai Pia chungno tamo ke tongna ni bagi saka kenai ni example nakap. Kaisa ngangke cibuk hai husgenang angnani tai kaisa ngangke pharok hai kecang angnani. So ani Kristen takuk te bukuk rok ang tabuk norok no kaisa kokno sanani muchungo. Tabuk oro geguma nei saka. O geguma sabo ngangke bisas kai fatra diari rok. Geguma sabo ngangke abongke fatra diari rok. Mera sabno represent kelainke mera angkangke je jisuno poito kelai baptisma yacak bororok praise the lord hallelujah so ani kristoni takuk tai bukuk song tabuk norokno ang sananai maningke haise phatara diari rogle sabo phatara diari rok sabo a phatara diari rok sabo engna ani kriston takuk bukrok norokna ang tabuk obno sanani muchungo Fatra deri rok oboya je mothano hamyak sanai borok simi fatra diaria but fatra deri rok tini kebangma tongol chini motha obo chini poito khlainai rok ni bisingo bo au fatra deri rok sabonga obose ani kriston ta khuktai bukuk song kebangma borok tini sumsogo kelegei kaitoni dagi mawo ke tongya pia borok poito khlainai borok no bo Oma ikeno pemlogo. Asuk nok tharo thangna nangyable. Asuk surina nangyable. Asuk achuk bachawi prayer khana nangyable. Salbrum asuk Bible porina nangyable. Omo hai kok sanaile chini poito khlainai rokni bisingono. Abrok no of hatara diari rok. So tini angnorok no tam sanani muchunga ke cibuk hai husgenang engdi. So English by chungpor ikenugo orok chini kobro by ke hus engdi nisawo. But English by ke cunning nisawo cunning. Kaning abo chini kobro bai sakang ke calak cotro gnang ani kriston taku bukro jisu sungno sak bai tang saka calak endi abo bahaina hambia lama tuya but kaham lama tui soitan belai keno calak abuni bagi chung bini sai dabal beskango ke wan sugui cholenani nango tamni bagi ke soitan joto jorawono chungno khiyo kiklainani bagi chini noksa nok adi chini mothani bororok ni bising tino hamia udaharon punugui chungno a sumsoko kiklainani nayo
chungno a kaitoni lamani nornani nayo abo muito naragdi a geguma shaitan o bororokni mokhangtui chini langmao phai chungno lama korona nayo so ani kriston taku bukrok abon bai kaisa kokna sanamu chungo hus endi hus ke tongnani nango tabo kebangma bororok tongo tabo sak seler kebangma bororok tongo tabo bororok no influence klai tongo tini ang norok no sanamu chungo o gegumani samungle tamo bole mera no wakrupnani nachombu se tongo same obahai no chung bible porike nugo ek Peter 5 ni ato tamo nini kena ari soitan singo ada macaya hai yang boro wakrup mano naitugui tongo nei 24 hours 24 gontan soitan chungno naichomui tongo bufuru sep mano chungno wakrup nani nei abun begen kristoni takuk tai bukuk song norokna ang abos sanam chungo tabuk ni jorao husungdi tammo bai husungai tabuk ni joro gegumarok tamong ka especially social media mobile abu bo gegumani slide pona se danger cook gegumani slide pona se danger cook o mobile tabuk kebangma borok because of mobile nok ni samung humung klalia because of mobile girja nogor thanglia tini omahai kok sanai botongo online te kai to ni kotuma kam khnai tongko na paikala tangi nok thara thana nang nok thara thana nang ya ble ni sanai sai tongo oborok no of hatra deri rok ni khriyo kachajak borok abon begani kriston takuk tai bukro mobile bebo huske tongdi mobile online te kotoma kam pinaro bebo huske tongdi facebook te group klai kotoma kam pinaro bebo huske tongdi tamni bagai ngangang ke chini samunglai abono chibuk hai husganang nani tai chalak knowledge ganang angdi oboni bagai ang norokno oboso sanani muchingo nini kena ari nini gana wono tongo kad nang chini di nini kena ari no angi mano joro chini mokol mutup jagai tangmono chini kena ari no siniya angi mano borok tamni bagi himale soitan borok no tui dulei asek ke lama chungno phunugia khetono but ani kristoni takuk tai bukrok salbrum chengkai tono suri wi tongnani nango salbrum kai toni kokno pori wi tongnani nango hakese seng a soitan ni soi chehera no chengnugui mandai soitan bobokrong genang wakrakra ke phaigalak ni biskango soitan nini khasuksa borok ni bisingtnya nono thangnai nini noksa nok ari nini mothani borok aborok ni bisingtei no bonini langmao ke nono nosto khainani phainai so ani kristum takuk tai bukurok abo norong nang sanani muchungo pharo khai kachang angdi so ani kristum takuk bukurok norok saimano bisike cheng huske tongani nang tabuk ni ojorao naisigi naikake jotono chini langmano nosto khlainani bagi chimisi phayo jotono kroksa sukrubui kroksa thokai janani abo mangsunayo soni kriston taku bukro of fatra deri agya guma aborok nutini nono thokai janan bagi kebama borok faitongo nono chalake nono tolaki klainen bagi kebama borok faitongo tabu fatra sudu obo mothano tui simia mothani borong nosto khainen bagi simia but tini nini nukungni rangkhogi janai amohe borok botongo tini nini langma o jengjal phangnai amohe borok botongo oborok no of fatra rok borok bai huske tongdi tamni bagi ngangke a chikon lama tuino soitanono sotonoi a kotor problem o khatlangnai aboni bagi chikon bai bo huske tongnani nango chikon mikon a hamia samung khlanya rok bo huske tongdi borok ni a jarei neng kotor problem o klai mano tani bagi soitan obono nayo chungno problem bo kiklai jengjalo kiklai kaitoni adagi marok no sekak eba sebainani bagi chungno lama runa nayo aboni bagi chung huske tongnani nango a soitan bai praise the lord hallelujah aboni bagi soitan chalak ngtuino chungbo chalak nganango soitan chungno khilai nakan chung direct soitan sana al soitan angni ni chalak no semano ani oroni hakchal ke thangdi jisu ani angbai tongo jisu ani logewo tongo kaitoni kok ano fan ruwo neng angbai hakchal ngdi ana neng khiyo khikalainani tanai di angni ni chalak no saimano am bagin solontia poltam saka soitani wansok mano sung saimani angya sung sawi mano soitani kok chapono sung sawi manyengya sung sawi mano ani kristoni takuk tai bukuk song poito klainai borok soitan sungno bahai ke sumsogo kiklainai sung sawi mano poito klainai borok soitani chap matamu obo sung kaham ke sawi mano ani kristoni takuk bukrok aboni bagi faidi chung poito krak ke bachalaiwana tai huske tonglena chini kena ari gana gini tongo
Chini kena ari gana gini tongo. Abon begang tini norono okok sana muchungo. Kebono fat sa bisas sawi nini nukung ni kok na share ok ta khlai di. Kebono fat sa bisas sawi nini langmau gotui tongmani kok no ta sadi. Jadi neng hamya borokno nini langmani kok no sawi re kangkangki. Nini langmale shes. Nini reputation, nini borom, nini mansolman tongmani bebak no nostong ngai thangana. Aponi bagi langka borokno nini personal matter no share ta khlai di. Abonorokno ang kaisa koktun kasarnani muchungo who's engdi amo bela ikan important. Kaitor norok joto no hamari khlai tongthung. Amen.